Sukno hau tongo naikla tongnai kabla sama ga kaitor nungma jera bela bela kaham bai tamam ba ni pura thang tongo bosong chapter 1 ni 24 jebak ang pura thang tongo kok bokhro sujak tongo osai rok no samung bermani aron bosong ni bodol rok wngkha omo no aron ni busla borok kwrwi tongo Nadab Abihu Elisar tei Ithamar phiya Nabad bai Abihu khe borokni buphang thwiya swkango thwiwi thangbai kha tei bwsarok bo manliya Eliasar bai Ithamar osai wngkha Eliasar ni bwswla Sadok tei Ithamar ni bwswla Ahimelek ni chubachu bai khe hawagra Daud osai rok ni samung no khagwi berwi rwbaikha Elisar ni bosongo Ithamar ni bosongni slai borok bang kubmani bagwi bodol chidok khe tei Ithamar bosong khe bodol 4 khe khagwi rwjakha Elisar bai Ithamar bosong kainui no Nokthar ni twiphang tei Kaitor twiphang rok tongmani bagwi borok patkarwi samung berwi rwlaikha Nethanel ni bwswla swinaisa Shemaya bo wngkha Levi habagra tei bini twiphang rok ni bwskango aborok no swijkha ochomni Sadok Abiathar ni bwswla Ahimelek osai rok ni nukhungni borok rok no tei Levi rok Eleasar nukhungni khoroksa tei Ithamar nukhungni khoroksa khe najakha swkangni patkarmani o Jehoiarib klai kha bini ulo khe Jedaiah aboni ulo khe Harim aboni ulo khe Sheurim Malkija Mijamin Hakos Abiya Jesua Shekaniah Eliashib Jakim Hupa Jeshebet Bilga Immer Hesir Hapizez Pethahiah Jehezkel Jakin Gemul Delaya Majia amorok no somrayung Israel ni kaitor dagimani hai borok ni chuchu aro borok no samung berwi rwmani hai khe somrayung Nokthar o phaiwi samungma khlaio Levi rok ni mung swijakmani tei kubun Levi bosongni borok rok Amram bosongni Subel bosongni Jehetiah Rehabiah bosongni Isiya swkang Ijarsani Selomot bosongni Jahat Hebron ni bwsarok Jeriah Hamariam Jahasiel Jakamiyam Uziel bosongni Mika bosongni khe Samir Mika ni takhuk Isiya bosongni khe Sakariah Marari bosongni Mahali bai Musi Jaziza bosongni khe Beno Merari ni bosongrok abo Jazia ni twi khe Beno Shaham Zakur tei Ibri Mahali ni tei khe Eleasar bini bwsarok kwrwi Kish ni tei khe Kish ni bwsakhe Jeramil Musi ni bwsarok khe Mahali Eder tei Jerimot aborok no Levi nukhungni borok amorok bo haino bini takhuk aroni bosong rok patkar laima hai khe hawagra Daud Sadok Ahimelek osai nukhungni bokhorok tei Levi rok ni bwskango patkar laikha. Kwthar porimani kaitor khaitung amen.